Tongtongan mah jadi tuntunan. Ini apa? Yang panut dari pelan. Rai, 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 rai. Goridas tembok jadasna. Ya. Jelas urang gogonjakan. Munaiki kantun wasna. Apa rai tadi gak ada, makanya di tempat songong atau kata. Rancang cabe, bikin rancang cabe, hujan-hujan rayana. Eta cicing cicing nyolong bade, eta ngaduja wilayahna. Subuh-subuh geus baleban. Hayam reang, hayam reang kokoromo. Sumo-sumo aku sopan. Hayang di lombok. Mun penting keur sepi jongki. Kanton benteng obarana. Cahaya bulan moncorong. Jangan oker alayung, oker alayung. Jalan kabehun. Besar kupat jadi abona. Wajah abdi repaksu. Ulah lepat kabona. Gunung guntur gunung guntur. Jalan kerangkang kerangkang. Omek mundur madewa. Abdi mah abdi bade parantos. Sri Tinoning pasewakan busana maneka warna. Serba kapus piteng miang pajrah ing sarwarukma. Miang pajrah ya sarwarukma, ya sarwarukma. Songong itu namanya. Tempat orang lagi didudukin, entar ge pantatnya borok. Oh. Makanya kakang nempatin itu karena Rai nggak ada. Kalau gitu kakang mah pengennya saya mati murun ya. Saya disumpahin sama kakang, ampuni, ampun, ampun, ampun. Sama sekali kakang teh nggak punya pikiran yang ke situ. Itu genengan. Masa dewa omongannya genengan? Emang dari tadi yang uji terus biarin kita diuji. Ya maaf kalau emang kakang ada salah. Selama ini Rai meninggalkan ini istana kayangan jagat Suralaya kemana aja Yi? Kenapa gak bilang-bilang pada diri kakang? Jadi sebenarnya saya turun kalam dunya marjapada kakang Panci Naranda. Narada lah pimpinan mah bagaimana ge boleh mau disumpah pimpinan lagi diprotes, jangan nih, jangan nih, jangan nih, jangan. Dewa mah seucap nyata secidu mah tuh kalih mau ngelawan. Jadi selama turun kalam dunya marjapada saya bandingin antara kayangan dengan alam dunia marjapada, ketinggalan kayangan mah. Ketinggalannya di alam dunia marjapada mah ada tempat karaoke, tempat hiburan, ada apartemen. Di dunia marjapada mah ada yang mijit bari anu. Mijit bari anu maksudnya bari anu-anu. Kita teh mula-mula dipijit. Kesono ini mah bukan mijit. Jadi anu. Aduh gak ngerti kakang ya. Anu apa ini? Mula-mula kita dipijit kesononya. Bagaimana? Lah kagak ngerti-ngerti. Pan kakang teh udah tua, udah punya pikiran atuh. Kalau mijit kesononya bobo nenek. Iya. Ngerti dah ngerti. Begini nih. Waduh. Nah, saya pengen di kayangan jagat Suralaya juga begitu. Bangunan-bangunan yang ada di kayangan masa bangunan tempat ibadah mulu. Kita diriin hotel di kayangan jagat Suralaya. Kita bikin sanggar. Di sini juga sanggar udah nggak boleh. Lah makanya pindah ke kayangan. Kakang kudu ngajari nari. Nari apa ya? Kakang dewa, masa dewa lagi nari? Mau nggak? Kalau kakang nggak mau disumpah nih. Iya. Tari apa ini? Tari tepak tilu jaipongan. Aduh, kakang ngedenger juga belum. Lah dewa mah tahu atuh. Masa dewa kudu kagak tahu. Lagunya kalau nggak salah Keser Bojong. Keser Bojong kali. Yang bagaimana? Nahan deleng aya katina, nahan juang aya katina. Masa katina mulu. Coba kakang mah nggak bisa, pengen disumpah, pengen disumpah. Iya dah. Coba gendangnya bagaimana? Coba. Enggak bareng atau itu metolol. Supaya dia yang Ayo masing-masing bidadari dalam hitungan ketiga angkat tangan, pantat goyangin jangan lupa. Nih yang contohin. Goyangannya kudu lelep, muka jangan cemberut, kudu pakai senyum, namanya orang hiburan masa kudu cemberut. Atur itu yang di belakang ikut, yang di belakang ikut, Contohin lagi tadi ngeliat. yang di belakang. Contohin lagi. Oh mau dicontohin? Iya, tenang. Kakang Panji Narada adik guru adik kakangi, pantas perasaan kakang lain ini teh ngadepin dewa di kayangan jagat Suralaya. Ada dewa yang palsu ngancurin kayangan jagat Suralaya, ngerubah adat istiadat. Kalau gitu benar-benar bukan dewa. Pramesti Batara Guru. Ini manusia jati di luar manusia guna. Kakang masih kenal sama saya? Bukan kenal lagi, ngapa itu pakaian dibuka? Tadinya masih mau pengen ini teh kayangan lebih maju dari sekarang. Jadi di kayangan teh udah ada dewa. Wah, apa ini bangsa jin, bangsa buta denawa, make pakaian dewa. Kalau gitu mari kita ambil dia punya pakaian, bisa pakai kekerasan. Baik kalau dia nggak lari kemana-mana, coba kalau lari kemana-mana, dia yang dipercaya mah bukan Rai. Ya, Pak. Ya kita ajak musyawarah. Mari kakak, ai ai, wah silakan. Disuruh bawa perempuan, laki-laki yang dibawa. Ngapain laki-laki dibawa kemari? Saya mah butuhnya bidadari. Yang ada di belakang aku ini Pramesti Betara Guru. Siapa ini? Aku Dewa Betara Guru. Dewa mah ini. Langgawara sekali Naranda. Ini dewa megoblok, pengen disumpah. Hah? Itu coba, itu gampang banget nyumpah. Coba pengen tahu, sumpahin. Mudah-mudahan Naranda disamber geledek. Coba. Masa dewa sumpahnya sapen gledek. Buka itu pakaian. Lemah sedewa suruh bebukaan. Panini teh dewa, buka nggak? Coba buka Dwi Pramesti Batara Guru ngerasa salah dalam hal ini. Apaan? Ini mau lari aja. Kalau emang bangsa jin buta denawa memakai pakaian saya nggak mungkin pas. Maksud Rai, jangan-jangan ini teh masih segolongan sama kita. Apa dewa pasukan kita yang ngambil pakaian saya? Dah nggak mungkin nih kalau yang dari kayangan mah. Lah ini datang pakaiannya pas, cuman lagunya ini yang kurang pas. Paksa kalau gitu. Tangkap pada diri Rai, mangga kakak mau lari kemana ini si tangkap ini, tangkap, tangkap. Dewa ada yang pagi-pagi diuber-uber. Apaan ini mah bukan maling. Masa dewa dibledik-bledik. Ampun lah. Anak tolong eyang kasih. Umpama ditolong pada diri sampean nanti diupain. Timbang buat jajan menemu. Emang dewa yang lagi aku cari. Emang dewa yang lagi aku mau tangkap diri sampean dewa. Ini mah bukan dewa. Ini mah dewa bohongan. Bisa ada di kayangan jagat Suralaya nemu pakaian dipakai pas. Lu emang yang anak siapa? Dah. Pakai segala aku lu anak siapa? Undur kalau gitu, aku yang bakal bela diri sampean. Ini Pramesti Batara Guru asli mengejar diri sampean. Coba-coba ganggu dewa yang palsu, aku yang bakal jadi pembela. Mau lari kemana diri sampean? Ada yang ngebelain kan? Siapa ini? Lah yang tadi yang ngejar saya dari negara Tawang Gantungan. Bagaimana ini kakang? Wah, bahaya. Karena kita minta bantuan sama Betara Kresna aja. Betara Kresna. Ya Maria tuh apa nggak malu? Malu-malu apa? Yang penting mah kita dibantu. Apa enggak atuh saya. Kita belum juga berantem ini. Ya belum waktunya. Berantem dia udah sepi. Tapi ini udah habis Dewa. Mau berantem sama siapa? Ya karena kita ngikut aja sama orang tua kita. Ntar kalau di alam dunia kita ketemu sama Rama, nggak ketemu sama musuh, biarin kita mau bapak ke berantem daripada nggak berantem pisan. Ayo ayo kita sesuai enggak. Tolong eyang anak, eyang ada yang nguber-nguber Gatot Kaca Satria Pringgandani. Siapa yang mengganggu eyang? Ngakunya Mas Satria Bang Bang Pakualam. Kalau gitu nanti saya tenang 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 tenang. Pramesti Batara Guru diganggu, kita mesti membela dulu dulu. Kalau bukan Gatot, iya. Maksudnya dia jiwa muda. Bukan apa-apa ini, rasa-rasanya. Ngapa tawa? Pengen disumpah. Tuh coba Dewa gampang nyumpah. Dewa lagi menyumpah. Tolong yang anak, kalau bukan anak siapa lagi yang nolong Dewi ayah? Lari kemana Pramesti Batara Guru? Udah. Yang udah ya udah, yang belum mah jangan sampai terulang lagi. Maafin ayah Batara Kresna. Dewa palsu, buka itu pakaian selain lemah segini hari bebukaan, mana dingin ogah diri sampai bakal dicakrak kalau nggak mau membuka itu pakaian Pramesti. Iya dah. Udah dibuka man, pakai dekong, pakai dekong, yang pakai enggak. Kakang Semar. Kita belum juga berantem ngapain, udah kumpul ya jadi jagoan gak berantem pisah. Udah buka. Kita sampai di sini jang, karena waktu menunjukkan pukul 4.30. Berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Cerita kami bacakan pemulang asal wetan pulang etan, asal kidul pulang idul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kebang penitik sinebaran sari-sari, tutup lawang sigotakan.